Ha? Relax lang, mga games para inyo. Kamay sunod ang Ron. Kumanong ko lang yung mga bata. Bi, usa ka kabuok, please. Dali. Okay, ang ingon sa mga ninyo o di banban, ang mabata nga wa kono muapil sa duwa, automatic dili makaligo sa swimming pool unya. Okay, dili pakaligoon ko no. So dapat mo join mo sa. Yan, si Kuya. Let's go. Game start! Alright, sige, ako na-explain ng game. Alright, so again, it's a group challenge, boys versus girls. Babae kontra sa lalaki. So ako explain first for the boys. Boys, ang inyong leader, ang pangalan kay si... Ha? Kuya, ikaw ang leader sa group sa boys. So kaya ikaw man ang leader, kuya, ikaw ang unang mabuhat sa challenge. Again, you'll be the one to do the challenge first. Pag mahuman ka, kuya, ikay sunod. Okay? You're next. Then ikatulo ka, ikaw pa. Okay. Hi, kuya. Join the game. You join the game, kuya. Let's go. Go. Okay. And then, dili ka, kuya. No. Yes, alright. Dili ka na, kuya Ninyo. And kuya Kalad, here ka sa girls. Here. Yeah, very good. Okay? Dili ka sa group sa girls. Here. No, it's okay. Akong ibali na lang, Brad. Dili ka sa babae, Brad. Diya ka, Brad. Diya ka sa girls. Diya ka. Okay. Right, very good. And also ikaw first. Amiyo na. So, children. Tanaw ni Kuya John nga rin sa tubangan. Okay, again, Kuya, ikaw first sa girls naman ikaw. Ang first challenge, tanawa ko. Kuya Ninyo and Kuya Kalad. Kuya Ninyo. Kuya, Ninyo. Nagchika. Kuya Ninyo, you watch me, Kuya Ninyo. Okay? You watch the challenge, Kuya. Alright, first challenge, these 3 plastic cups. Okay? So, you're gonna follow this cup, 3 cups, like a pyramid or triangle like that. Okay? Pag mahuman na, you proceed to my second challenge. Second challenge is this one, the plastic bottle. Pick the plastic bottle, puniton, baliktaron, flip, and then you shake. Ulugod. So, upon, tanang jolin mahulog. Pag mahulog, you gotta put it down. Butang. Proceed, third challenge naman. Third challenge, this one is for the boys, and this one is for the girls. The challenge is, you gotta blow this one, the yellow ball, ping pong ball. You blow the ping pong ball without using your hands. Bawal mo gamit ito kamot. Huyupon lang. Dapat ma-shoot sa second cup. Ma-shoot. Pag di ma-shoot, you gotta try it again. Utruhon. Pag ma-shoot na, balik sa first challenge, hipuson, go back to your line, and then ang sunod na po mo sa challenge. So by the way, it's a group, it's a race game. Paunhanay, backward ta kuya. Walay mo dool nga rin. Atras gear, alright? So again, good luck boys, good luck girls, get ready! Backward pa boys. Also girls, backward pa. Atras gear. Get ready! Again, bawal mo nga rin sa tubangan ha.
masundo ang boys. So guys, is klaro kayo ha, it's final. Ang atong winner ang group sa... Mangaliw ko aning baby ma, basin mo sa bagan. Basin mo sa bagan. Ang winner ang group sa... Ang group sa girls. Girls, congratulations sa mga winner. Pero wait, balik sa linya, wala pa'y premium madawat, practice game pa to. Go back to your line. Practice game, practice game. Go back to your line again. Go back to your line. Go back to your line. Wait a minute. Ninyo. Ninyo. Ikaw first kay Ninyo. And then you're next, kuya. And then... ikaw. Last guy. You're last kay. You're last. Backward ka Ninyo. Backward. Backward. Alright, so by the way, this time, last round. So, gagmay maguna. Ninyo and si baby girl, okay? So, this time, pwede ninyo also, pag down na sa challenge, okay, sit down na, okay? Lingkod na sa lingkuran pag mahuman na sa challenge. So, again, last one. Final round. Again, good luck boys, good luck girls. Get ready. Again, ang unang makabuhatan ni Ron muna ito muna. Alright, so guys, by the way, klaro kayo ng mga winner. Again, congratulations! Ang una nakahama sa challenge ng grupo sa ang girls, pero ang yun sa mama ni ninyo, ang maulhi, maoy, makadaog. Ang winner ang grupo sa girls! And also boys, wait mga boys, wait. Get your consolation prize also. Wait mo na, pagdating mo sa girls. Alright, and then sit down na, sit down. Okay. One lang Hano, one lang, okay? Usa like... Only one, then sit down. Okay, sit down, 5, sit down, 4, 3. Boy, children, kasi maligo sa swimming pool.
Okay, paminaw. Ang pakaligoon sa swimming pool ang makadaog sa challenge nako karon nga game. Kung makadaog, ang back diretso pwede na. Okay? Bisan pila, basta makadaog again. Pwede mo mag-swim. So, this time, children, bring the game again. Balik ko sa bring the game. So, get ready. Children,